بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. S lferḥ d ameqqran, nerza-d ar ɣur-wen, anda yezwar wul yettabaɛ-it uḍar. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, من كل بلاء. Ad ken-iṣṣer Rebbi dunya wa axira. Ad ken-ifk Rebbi lǧehd n tzemmurt, ncallah. Ad ken-ifk Rebbi sser d liser, talaba n sser. Aytmaten, lǧameɛ-agi yesɛan azal d ameqqran deg umezruy-nneɣ. Awah a Rebbi, ur ntettu ara ugad i ɣ-izwaren s abrid n liman, akken d-yenna Rebbi deg wawal-is: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Imezwura sɛan tineslemt deg wulawen-nsen, sɛan tismin f ddin, yeɛni f lislam, bnan lǧameɛ, mɛawanen afus deg ufus, walḥemdullah, lǧameɛ-agi yesɛa ttarix d ameqqran, u lǧil n wass-a, ugad yettidiren ass-a, ad kemmlen abrid i d-neǧren imezwura. Llant tlata tebratin bɣiɣ ad tent-id-sɛeddiɣ, tlata rasail. Tabrat tamezwarut ɣef tagmat. Tagmat, ay atmaten, tella tagmat idammen, tella tagmat i wudem n Rebbi. Rebbi yenna-d fi surat Lḥujurat: إنما المؤمنون إخوة. Ha-t-an Sidi Rebbi aɣ-d-ismektay s yiwet n tagmat i yellan i wudem n Rebbi ɛzizen, zeddiget, teṣfa, d tin ara idumen, d tin ara inefɛen imdanen di ddunit, wa ten-tenfeɛ di laxert. Tagmat-agi, ay atmaten, awah a Rebbi, ayen akk as-yefken afud, ayen as-yefken lqima, ad tt-isnerni deg wulawen, awah a Rebbi ad t-nexdem. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Tagi d tabrat tamezwarut. Tabrat tis snat tcudd ar tmezwarut, d tadukli. Tadukli, daɣ d Rebbi i ɣ-d-iweṣṣan fell-as. Tajaddit-nneɣ tweṣṣa-yaɣ-id fell-as. Rebbi yenna-d ad temɛawanem, ulac amdan i izemren ad yidir di ddunit weḥd-s. Lǧameɛ-agi, asmi t-bnan imezwura, almi mɛawanen, mlalen wulawen, mbeɛd mlalen wallaɣen, mbeɛd mlalen iɣallen. D ulawen i yemlalen, mbeɛd mlalen wallaɣen, mbeɛd mlalen iɣallen ara ixedmen, ara yemɛawanen afus deg ufus. وتعاونوا على البر والتقوى. Xaṭer tadukli-agi tettak-d afud, tettak-d lǧehd, tettak-d tazmert, tettekkes lweḥc. Lɛebd ad yettewḥec ma yella weḥd-s, ameɛna s watmaten-is i s-d-yezzin, ad yesɛu ifadden, wa ad yesɛu lǧehd, wa ad yexdem ayen i yebɣa ad t-yaweḍ, ad t-yaweḍ. Nniɣ-d imezwura, ahat yella yiwen deg-sen neɣ di sin yid-sen, fkan-d ṛṛay, fkan-d ṛṛay bac ad bnun axxam n Sidi Ṛebbi dagi, ad bnun lǧameɛ. Ahat wayeḍ nniḍen yefka-d akal, wiyaḍ nniḍen, wa yefka-d tadrimt, wa yefka-d tidi-ines, leɛtab-is, dduklen s tdukli i bnan lǧameɛ. U lǧameɛ tura wigad n wass-a ad kemmlen abrid i d-neǧren imezwura, s wacu? S tdukli. Yerna tadukli-agi, ay atmaten, tenfeɛ-aɣ, yeɛni lumuṛ n ddin d laxert, neɣ lumuṛ n ddunit. Di lumuṛ yeɛnan laxert, ẓret kan lɛibada. lɛibada, tacerɛit-nneɣ ad ɣ-tettweṣṣi f lɛibada ljamaɛiyya. Ma d-yenna Ṛebbi subḥanu, اعبدوا الله, yeɛni jamaɛat. Akid lɛibada, kul yiwen ad yeɛbed Ṛebbi weḥd-s, ɛadi. D ayen meqbulen, d ayen iǧuzen. Ameɛna, أجر الجماعة أفضل، كما في الحديث النبوي الشريف: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة، وفي رواية ب25 جزءا. Yeɛni, yiwen ma yeẓẓul akked terbaɛt, akked limam, Allah ibarek, ṣalat ljamaɛa tesɛa 27 daraja. Akter n win yeẓẓallen weḥd-s. D ayen imi من السنة، وهذا مستحب، أنه الإنسان إذا كان صلى وحده فذا وأتيحت له صلاة الجماعة يعيد صلاته تحصيلا لفضل الجماعة وأجرها. Yeɛni yiwen ma yella yeẓẓul weḥd-s, taẓallit-is tṣeḥḥa dayen. Ameɛna ma tusa-d tegnit amek ara iɛiwed taẓallit akked ljamaɛa, afḍel, bac ad yawi fḍel ljamaɛa. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tadukli-agi ad ɣ-tenfeɛ di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, di lɛibada-nneɣ, ama di leɛcur. Leɛcur ma yella izekka yiwen, mačči ma yella zekkan aṭas, ma yella imdanen akk i yesɛan ɛecren, ad qablen, yeɛni, wigad yeḥwaǧen di tmetti, di lmujtamaɛ, ama d lfuqara, ama d lmasakin, ama d lɣarimin, yeɛni tmanya leṣnaf i d-yenna Ṛebbi fi surat Ttawba, الآية رقم 60: إنما الصدقات، أي الزكوات، للفقراء والمساكين والعاملين عليها. Tmanya leṣnaf i d-ibder Ṛebbi di laya-agi, bac ad sen-kksen iɣeblan, wa sen-kksen urfan, wa ad bedden yid-sen, wa ten-ɛiwnen. Ula d ibn ssabil, amsebrid-nni d-yusan, yerza-d, ulama di tmurt-is d amerkanti, yesɛa d win yesɛan, ameɛna madam ibn ssabil له سهمه في الزكاة التي هي عبادة اجتماعية مالية متعددة المقاصد. إذن Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Lidalik, lḥemdullah, di tjaddit-nneɣ, ila umi qqaren tiwizi. Tiwizi d lemɛawna. مظهر من مظاهر التكافل الاجتماعي. Tiwizi. Ad tafeḍ yiwen ur yezmir ara ad ixdem tafellaḥt weḥd-s, am akken d-nenna medden, s medden siwa Ṛebbi i yemmden. Ḥaca Ṛebbi i yemmden, subḥanahu ɛezza wa jell, الكمال لله. Ad mɛawanen ifellaḥen-nni s twizi ad kerzen, s twizi ad megren, s twizi ad srewten. Tiwizi-agi tella di tmetti-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, deg umezruy-nneɣ. D ayen i yellan. Lmeɛna-is lejdud ترجموا معاني التكافل الاجتماعي عمليا، ميدانيا. لذلك والشريعة تسمح، tacerɛit tefka-d ttesriḥ, tesmeḥ ad d-qqar xedmet akk ayen ara izerɛen tagmat gar-awen, ayen ara ken-iɛiwen ad tekksem uguren neɣ iɣeblan-nwen, ad txedmem ifadden gar-awen. Tiwizi-agi, tunṭict, wa tunṭict, مظهر من مظاهر التكافل, tunṭict. Ad tafeḍ yiwen ibeddel imensi, ad yefk tunṭict i lǧiran i s-d-yezzin. U qqaren a tunṭict ur tɣennuḍ, d lḥurma kan i d-trennuḍ, neɣ d lɛezz kan i d-trennuḍ, neɣ d leḥmala kan i d-trennuḍ. D yiwen lemtel, aṭas n lemɛani i yesɛa, a tunṭict ur tɣennuḍ. Ur tɣennu ara tunṭict, ameɛna tetteẓẓu leḥmala, lḥurma, leqder gar lǧiran, tigad-agi yakk تعتبر من العبادات الاجتماعية. Dɣa ger tacciwin, ad d-iniɣ lɛibadat ṣinfan. Tella lɛibada-agi بالمفهوم الخاص. Ad yeẓẓal bnadem i yiman-is, ad yuẓum, ad iḥuǧ akk lecɣal-agi. Ameɛna tella lɛibada nniḍen isem-is العبادات الاجتماعية التي تتعدى آثارها إلى الغير. Yeɛni, win akken ara ixedmen lxir, win ara iɛiwnen wiyaḍ, ad iɛiwen ameɣbun, taǧǧalt, agujil, amuḍin, tigad-agi akk neḥwaǧ-itent di mkul zzman, di kul mkan. Tigad-agi عبادات اجتماعية. Yella yiwen isem-is Ibn Ɛebbas, صحابي جليل, yella معتكف في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd iwala yiwen d gma-s ineslem, iwala-t yeḥzen, leḥzen yettban ɣef wudem-is. Yenna-yas: "D acu k-iceɣben? D acu k-yuɣen?" Yeḥka-yas-d tameḍrurt-ines. Mbeɛd yenna-yas: "Yallah ad dduɣ yid-k, ad ffɣeɣ yid-k." Bac ad t-iɛiwen, ad s-yefk afus n lemɛawna. Asmi yewweḍ ɛatabat lmesjid, bac ad yeffeɣ si tewwurt n lǧameɛ, winna yesmekta-t-id, yenna-yas: "أنسيت ما أنت فيه يا ابن عباس؟" Ma tettuḍ anda telliḍ? Aql-ak muɛtakif, ur tetteffɣeḍ ara si lǧameɛ, tagi حكم من أحكام الاعتكاف، إلا لضرورة, siwa ma tella tmeḍrurt, ḍarura. Mbeɛd yenna-yas: "ما نسيت ما أنا فيه." Ur ttuɣ ara anda lliɣ. Aql-i di liɛtikaf. Ameɛna yenna-yas: "سمعت صاحب هذا القبر." مشيرا إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: "Sliɣ i bab uẓekka-agi", yeɛni Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-d: "Win ara iɛiwnen gma-s, win ara s-iṭṭfen afus", yeɛni yefka-d, yenna-yak: "Xir ma yeɛbed Ṛebbi, neɣ yexdem lqiyam n llil kada, acḥal n wussan, di lmesjid nnabawi, anda الأجر مضاعف, s zzyada." Ayɣer d-iwiɣ amedya-agi neɣ lmetl-agi? Bac kan ad d-beggneɣ belli العمل المتعدي النفع مقدم على العمل القاصر النفع. Yeɛni tella lxedma ara inefɛen bab-is, tella lxedma neɣ lɛibada ara inefɛen wiyaḍ. Tagi tesɛa azal d ameqqran. Yiwen wass, Nnbi عليه الصلاة والسلام isteqsa-t yiwen uṣeḥbi, yenna-yas: "Anwa amdan i iḥemmel Ṛebbi aṭas? Anwa, d acu-tt lxedma i yesɛan azal tameqqrant ar Sidi Ṛebbi?" Yenna-yas: "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على قلب مسلم." Yenna-yas: "Anwi d amdan i iḥemmel Ṛebbi akter n wiyaḍ?" Yenna-yas: "Winna inefɛen wiyaḍ, winna inefɛen wiyaḍ." Mbeɛd, yenna-yas: "D acu-tt lxedma i iḥemmel Ṛebbi?" Yenna-yas: "Ma tesferḥeḍ gma-k, akken i t-tesferḥeḍ, ad k-yefreḥ Ṛebbi subḥanu." Dɣa dagi ad ruḥeɣ ɣer tebrat taneggarut tis tlata, ad d-iniɣ tacerɛit-nneɣ, akken i ɣ-d-tweṣṣa ɣef ṭṭaɛa, i ɣ-d-tweṣṣa ɣef lɛibada, tweṣṣa-yaɣ-d ɣef lɛibada بمفهومها العام, tweṣṣa-yaɣ-id ɣef العمل الصالح, lxedma iṣelḥen, tweṣṣa-yaɣ-d ɣef lxir, lxedma n lxir. Sin-agi, dɣa ma ten-id-nejbed, sin imeslayen-agi i yellan di Leqran. Ila wanda Ṛebbi subḥanu ihder-d ɣef العمل الصالح. Yenna-d: "إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Surat والعصر إن الإنسان لفي خسر. "إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Wigad yumnen, xedmen leṣlaḥ. Ur d-yenni ara Ṛebbi d acu leṣlaḥ. Akk ayen yelhan, yelha. Ayen iṣelḥen, yelha. Daɣ di laya nniḍen, yenna-d: "وافعلوا الخير." Surat Lḥeǧ, 77. "وافعلوا الخير لعلكم تفلحون." Ṛebbi ad iqqar: "Xedmet lxir." Ur d-yenni ara acu ara nexdem. Dɣa dagi ad nessewseɛ. Yesɛa udem iwesɛen. Win ibnan lǧameɛ, iqeddcen fell-as, wagi d lxir, d lɛamal ṣṣaleḥ. Win iqeddcen ɣef taddart, ay imsewwqen n taddart, a wigad iqeddcen ɣef taddart, wallahi ar tesɛam lajer d ameqqran ar Sidi Ṛebbi. Xaṭer amdan ifka tudert-is, allaɣ-is, tazmert-is, tidi-is, bac ad yeqdec ɣef taddart, neɣ f udrum, neɣ f lɛerc. Leqdic-nni yesɛa lajer d ameqqran ɣer Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer tamsalt-agi. Xaṭer ayɣer? D tagi d-yettaken ifadden bac imdanen ur ɛeggun ara ad kecmen s annar n leqdic ɣef tmetti. Xaṭer ma yella, atan teslam-as i lḥadit, أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Xaṭer ma yella nekcem lǧameɛ, ad neẓẓal, ṭṭaɛa n Ṛebbi, taẓallit-agi nettẓall i Sidi Ṛebbi, nettat i ɣ-d-iqqaren, mi teffɣem, ruḥet ad tnefɛem wiyaḍ. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Bac ad nerbeṭ بين الجامع والمجتمع. العلاقة اللازمة بين الجامع والمجتمع، وخدمة المجتمع شرف. Smeḥt-iyi, tabrat-agi taneggarut tesɛa azal d ameqqran. Awah a Ṛebbi, ilmeẓyen ad ẓren cci-agi bac ad ṭṭfen la relève, xaṭer imezwura, lḥemdulillah, nufa-ten-id yakk d ayen i teẓram, la qeddcen, la ttneɛtaben, yerna wa yettaǧǧa-tt i wa, neǧǧren-t-id d abrid. Win ara iɛiwzen ɣef taddart, ad iqdec ɣef taddart, ad yazzel ɣef taddart, akk ayen i teḥwaǧ taddart neɣ ayen i yeḥwaǧ lɛerc. Xaṭer aṭas i yeḥwaǧ. Ad tafeḍ iqeddacen-nni bedden i wudem n Ṛebbi ɛzizen, u tagi, ncallah, sɛan deg-s lajer d ameqqran, xaṭer teslam-as i lḥadit, أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Taneggarut, lxatima, ad d-iniɣ ayen akk ara yexdem bnadem ad t-yexdem i wudem n Ṛebbi. Tagi daɣ s wazal-is. Ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d leqdic f lmujtamaɛ, ama d wigad iferrun tilufa, qeddcen ɣef tlufa, bac ad frunt tlufa, ad kksen uguren yettidiren yimdanen, wigad yettɛawanen imeɣban, igellilen, tuǧǧal, igujilen, imuḍan. Aql-aɣ di zzman yewɛer, ur yeshil ara, ur yeshil ara zzman-agi ideg nettidir. Llant ttawilat, d tidet, ameɛna si tama nniḍen, illa wayen qerriḥen, illa wayen qessiḥen, d lehlak kan, ma neṭṭef aḥric n lehlak weḥd-s, ad naf mačči d ayen isehlen, mačči d ayen umi yezmer ad t-iqabel yiwen. Ilaq afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, u tigad-agi akk d ṭṭaɛat, lɛibadat, akk ayen ara yexdem bnadem, ad t-yexdem i wudem n Ṛebbi. D tagi d lxatima, ad t-yexdem i wudem n Ṛebbi, akken d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Akk ayen ay yexdem bnadem, ad t-yexdem i wudem n Ṛebbi subḥanu, bil-ixlaṣ, bac ad t-yaf d aɛwin ur nkeffu, ur nḥeffu, ad t-ittraǧu deg uxxam n leqrar. Ama sseɛd n win ara izerɛen di ddunit, ayen ara iɣellet di laxert. Ixdem-it i wudem n Ṛebbi, ad t-yaf d lkenz, d agerruj, d aɛwin ara t-inefɛen di laxert. D ayen imi d-yenna Ṛebbi fi surat Lkehf, الآية 110: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Awal-iw ar da, ad d-nini di taggara, ugad akk i yemmuten, ama di taddart-agi deg nella, n At Dwala, neɣ lɛerc kamel, akken ma yella, ad ten-irḥem Ṛebbi, ncallah. Ttalasen-aɣ bac ad nefk ddeɛwa lxir i yimezwura. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ad yerḥem Ṛebbi ugad yemmuten akken ma llan. Meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut. Imuḍan anda llan, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, ad ten-icfu Ṛebbi, ad ten-ijber Ṛebbi. Ncallah ad sen-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Wigad iṣeḥḥan, ad sen-isdum Ṛebbi, ncallah, tazmert-nsen. U ad sen-yefk Ṛebbi lǧehd n tzemmurt. Kunwi akken ma tellam, ncallah, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-iṣṣer Rebbi yeṣṣer-aɣ, ama di ddunit, ama di laxert. Ad ken-ifk Rebbi sser d liser, ad ken-ifk Rebbi talaba n sser. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.